Ibá RNC News, aijja 22 tarík Me 2014, bicíbbaror hóbor. Añí Nur Muhámmod, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottí Ruáingga hóboror surki. Bangladecór BGB dipartmentor torfóttu sthetment. Amerikár sáfarathánattú Ruáingga ókkolóre modot dibou hoiyé. RNC Newsor Ruáingga hóboror tofsil. Bangladecór Koksbazaror elaka óite loi Teknaf foijjonto BGB ziín néki asé, iín ekkán sthetment bair goijjé dé, Januarir 1 tarík 2014 óite loiyére 21 tarík Me foijjonto ítara 1173 zon Ruáingga musólmanoré dóijje bóli boyan diyé. Éçe bútore Januari macór mazé dóijje dé 322 zon, Februari macór mazé dóijje dé 287 zon, Marcor mazé 211 zon, Eprilor mazé dóijje dé 196 zon, Mer mazé dóijje dé 157 zon. Totel óiye dé 1173 zon Ruáingga musólman báiyain ehón BGBr hátor mazé dóra háiye dé éçe bútore asé. E BGB ókkolé Teknafor mazé ekkán hotá boyan gorédde, Bormar bútoror hálot ehón bicí hóraf solér. Din bodin Ruáingga ókkolóre ítarar mal, jan ar ijjotor honó kisimma porwa nogoríyore zulúm gorér. Étolla bóli Ruáingga musólman ókkol Bormar dec sáriyoré Bangladec aibólla bóli tará mojbur óigiyoi. E hotágan BGB dipartmentor torfóttu Teknafor mazé boyan goijjé. Aijjattú hoyek din age uggúa gurúf dóijje dé, zibár mazé tokriban 18 zon foijjonto Ruáingga musólman asé. Ítara hoódde añára Bormar decór bútore keéngorí tákitam, kiyóre guli mari mari féler, kiyóre zohórai di féler, kiyóre furat di mari féler. Hás gorí maiyafuain ókkolór bicí beizzoti gorér. Hétolla bordac gorí nofári añára Bangladec aibólla bóli mojbur óigiyoi dé. Goto hailla 21 tarík Me 2014, biínna 9 bazi Aikkafor Búme usúr mazé ar háñzinna 10:30 bazi Omingla usúr mazé Amerikár sáfarathánar manúic ar Borma hókumotor uggúa boro dipartment, zibá néki bordaror zimmadar asé íba, ítara dunú dipartmente e duní zagar mazé Ruáingga musólman ókkol lói kessú hotábattí hoiyé. Éçe bútore Amerikár sáfarathánar manúic ziín néki aiccé ítara hoiyé dé, añára manúic ókkolóre modot gorí dé rasta híba tuwai tuwaiyóre, hás gorí tuáñra Arkanor musólman ókkol añára incálla tuáñrare modot gorí zaiyum. Arekkán hotá yián hoiyé dé, 1982or mazé Borma hókumote zeggúa néki kanun banaiyé, e kanunor zoriya tuáñra Ruáingga musólman ziín néki asó, híinoré tháiran zatti tuáñrare mahárum gorí félaiyé. Aró e hotágan hoiyé dé, goto Eprilor 27 tarík óite loi Mer 3 tarík foijjonto Rakháin Sóra Nilakeng hoiyóre zeggúa miting goijjé, íbar mazé ze fáisala néki tará niyé, yían tarálla bála noó, bólke tarálla nuksan óde endilla ekkán fáisala goijjé. E hotágan Amerikár sáfarator torfóttu hoiyé.